Temaşekar ezîz, Murat TV ra şon şima xêr, selamun aleykum. Emiş bernamo Zazakî d ma hê huzur şima d. En bername d ma derheq zon kultur xwu d hîna qal kên. Meyman ma, misafir ma, Dernegê Zon Zazakî Çolîg Îbrahîm Bukan û şaîr Ahmet Çiçek yên bên misafir ma. Vêr enê ez tay xususut îzahat qeyla viraz. En bername ma hem Facebook ud, hem YouTube ud, hem zî Twitter ud gunî neşir ben, gunî neşir ben. Şima destek bidê ma, kanal ma YouTube ir abone bîyen. En bername ma zî hem profîl xwu de hem îz grûbû xwu de vila ken. En îz ben ma rê yo destek pê zon ma. Sermon Dernegê Zon Tarîx Çolîg Îbrahîm Bukan ho huzur ma. Ti xêr ome. Îbrahîm Bukan, ti xêr ome. Îbrahîm Bukan, veng mi yen tu? Xêr nîyon di, zon, veng şima zaf birîyen yanî, birîyen. O înternetê tu zayıf a. Xêr nîyon di, şima xêr. Ayro. Înternetê yi zayıf a. Belê. Ma hîna mişorê xwu dewam kenî. Yona xususu de ez qeyla îzahat virazî. Şima zon, zon ma ho ben vîn, yanî 20-30 ser bacê en zon, ek en qede şêr se, ben vîn. En zon vîn niben, en zonê gi, en merdimê gi, inkê zon, en zon qal kên, 20-30 ser bacê her kes şin. Feqet nesla peyin qic ma en zon nîyozon, ma gerek en xususî xebat bikir. En ra yo îmkon est, çino, mektebû de, inkê tirkî vûn seçmeli ders vûn. Ma qic ma gereka dersê zon Zazakî bivîjnî, tirkî vûn seçmek vûn, ma vûn vîjnayîş. En bivîjn, en îz ben yo xebati, qic ma pê zon musên, zon xwu musenî. Ma kîye d gereka qal bik zon xwu, în heval xwu d ma qal bikiri. Pê zon xwu ma şîîro binusi, gero vaji. Vêwo xwu di ma gereka guevendê xwu pê zon xwu virazi ki en zon ma pê ver şîyer, pê nişîyer. Ena yo, ene diyini zî Dernegê Çolîgî de parna nat ma yo xebat dest ke pê, têvernayê şîîr ma tertîb kerde, en xususu de nomez ma na pa têvernayê şîîr, xatire Mala Ehmed Xasî ser. Par ma yo têvernayê na çî. Şaîro ma şîîr şirawit bînateyîn de. Ma hot heb şîîr vîjnê pare, o qede yo xebat ma ke. Ena xebat ma her ser virazên, eynî wext id, ena aşmê çelî d ma îlon kenê, aşmê subat dî zî ma çî kên, mîyon ra tay şîîro vîjnên. Çend şaîro şîîr şirawit ma qeyl pêrê şaîro, in qic ma, cûn ma, xuêrt ma, zonayê ma şîîro xo binus û wa ma bişiraw. Ya nomê mi ra, ya nomê Dernegê Çolîg ra, ya nomê Îbrahîm Bukan, sermîyon Dernegê Çolîg Îbrahîm Okan ra wa en şîro xwu ma rê bişiraw. Belê. Belê. Ke holîn. Ho. Îbrahîm Bukan, ti xêr ûme hîna. Ti senîn? Teşekkür ken, şima senîn, şima xêr id? Elhamdülillah, şükür. Derheq çîd mi yo îlon viraşti, ene dersê Zazakî mektebû di vîjnayîş id. En xususî de ez qayîl a tu ra ez persî, ti çina tawsîye kên? Yanî derheqê zon, vîjnayîş zon Zazakî ser, vizêr zaman yê qedîya. Ama guerê di heftû însan ma hûnc eşken çî bik. Yanî welî yin eşken derheqê vîjnayî ser muracat xwu îdare bikir, mektebû bikir. Ê ser ez eşken hûnc biwaz. Tabî însan ma in heta binê zaf sis gere qijûn xwu ra yîz tembîye bikir, qijûn xwu vaj, zon dadîyê xwu bivîjnên, yon zon dadîyê xwu bimisnên. O wextona yê biwase, mekteb id ma vaj, dersê Zazakî nê bêntê ê vîjneyo, o wext mecbur îdare gen bêntê vîjneyo. Yanî hîrê hew derso eşkên yê bîr. Ay ra yanî yo heta ze welîz çî xwu biwaz, yanî mektebûn ra ya ota mesela ma vaj yê uca form dûn yin ya. Vun in form id şima çita wazên ayê binusên, ê form ser eşkên Zazakî binus. Yanî ma vaj xêr ome. Xêr mîyon de, şima xêr im. Xêr mîyon de, şima xêr ome. Xêr mîyon de. Îbrahîm Beg, tê qal kên. Tê qal kên, Sadık Gültekin silom da ma, wa iyi yayınlar. Xêr silomet ome, Sadık Gültekin sarî çimû ser ome, xêr silomet ome. Mehmet Budan Camanak, vun şun şima xêr bi xêr silomet ome. Murat Nazlı, vun selamun aleyküm, rahmê Homê şima hemin ser di. Şewê şima weş bo, çi weş vata. Madan qeydo, her qom, her zon yona qeyde silomeyîn esta, yona qeyde merhebeyîn esta. Yanî ti îna, ti en zon tercume bik yona qeyde, o qeyde nivirazîyen. Madan qeyde vun, selamun aleyküm, rahmê Homê şima ser bo, şewê şima weş bo. Îna weş silom dîyena. Ma temaşekarû rê teşekur kên, silom daya ma, mesaj nuştî. Ma en temaşekarî newe ome, ma win şun şima xeyr. Tay Mala Tayîf Xoca ho îtya de, silom Homê şima, bername şima xeyr bo, wa Belê. Bibêj. Qede yo çî nuşt, nişka bon. Binê gözlük zîn fayde nidon mir. A, bo. Ehmed bira, ma ez ayî pîya, Îbrahîm Bukan o tîya, ma vecî bina ço xususî selam nêerşawita ama tu ra hes kên bo. Bira Murat Pîr silom şirawita vun Ehmed bira, ti xeyr ome, sarî çimû ser ome bo. Sarî çimû ser, tu va kum silom şawita? Murat Nazlı. Sarî çimû ser, hurmet ken. Îtya ra Îstanbul silom hurmet ken. Belê. Ma zî, Îbrahîm ma zî Bukan, ma temaşe kên, ma yin pîyorin rê silom kên. Şon yin iz weş ib. O yoz ma îkera çî vaj, in yo, ma vaj wî zoy yönetim dernegê ma do. Muhammed Kendal Bucika. Êr pîrikê yi şiya rehmet. Allah rehmê xu cir warik. Sarê yin o ê heskerdun yin weş ib. Belê, Homa, ma zî îkera, Doğru, Allah mağfiret bik ci, cennet bik, sabir dayax bik. Homa sabir dayax bid ci, cê cenetî ko, yin rî sabir, sabir cemîl bid ci. Amîn. Mala Cumalî Karaman vun şun şima xeyr bo, xeyr silomet ome. Cumalî Hoca. Belê, wîs xeyr ome. Îbrahîm Beg, ma Belê. Belê. Aleyküm selam, sarî çimon ser wo. Belê, Îbrahîm Beg, ma hê gueştarîyê ke tu kên. Yanî qey ena ders vîjnayîş qey muhîm a, sebeb çin o yanî? Çira, yanî sadece zon xwu musenî, sobna faydeyî virazyen, nivirazyen? Mesela, êr e persa, îna vun sob ders eg talebe mektebe de, sinifê poncin, şeşin, hotin, heştini de bivîjnê, o gore melim dîyên ci, hem ayî gi bölüm Zazakî ra bî mezun xwu rê îş vînenî, Zazakî ser i, hemî zî taleb o unîversîte, Zazakî, dersê Zazakî esta, bölümî esto, hemî zî ayîr taleb virazîyen. Mesela, îna îtya ders tay bivîjnî, o gore talebê tay muracaat kên. Yanî îna yo bîno tun dun. Aye ra wa ço nivaco, qij mi Zazakî, yanî qij mi Zazakî zon, ma kîyet qal kenî, qey ez ders bivîjnî, enî zaf faydeyî estî, ayê gereka her kes bizon. Îbrahîm Beg îna nîyo? Îbrahîm Beg en înternet id Ina înternet id şima gere yo, nê, nê, ti ene çi safî kir, ina tim şina yena. En qusur ma nîyo, qusur înternetê to. Belê, Îbrahîm Bey, veng yen tu? Îbrahîm Bey siba, ser sibe û ca diyen ma îkên Vodafone. Ho Mersinî din kê. Ho Mersinî. Allah Allah. Înternet iz, tim înternet ra, înternet ma bername virazên, tim înternetê zayîf a. Kerem bikir, Ahmet bira, ti xeyr omeyna. Ti senîn? Xeyr mîyûn de, şûn şima xeyr, bername şima xeylî. Omaz ma goşdarî kên, ez pîyorin silom hurmet ken. Omaz îtya bin yorum nusên, Abdullah Narin Hoca zon ma ey nişkên vîn, eyin ma pîyorin vera solomun şima Abdullah Narin Hoca ger. Ez yê teşekkür ken, omaz ma goşdarî kên, eyin silom hurmet ken. Ez yo şiîr bûn, ez sekir mala ti çinê bûn sim otir bik. Verco te sekinîn ke. Kitab tu veja, nivejya? Kitab redakteyî qedîya, ma da Îstanbul de Zîlan Yayın Evi, mamoste Nîhat Çir, Nîhat Çağlayan ra silom ken, zaf zaf ser xebat ke yî kerd biz. Ey dînî Deza Sarî, Deza Ahmet, katkı yin zaf zaf bi semê kitab ya, yî bî sebeb in kitab, eynî yî bî sponsor. Yanî xebatik mi ke nihal vinerte, yin ard werte. Ez tim vûn her çî pê destur rind. Yî kî est, tu va ez hel keno, mi vêr tu hel ke. Tu ya rica tu va. Ela mi va, mi îna va, mi va, ez inkê ra mîjdon don tu, kitab tu taba ben. Yanî ti vajî dest çeçî bir çinî. O yo se bi se yo dua înşallah. Kadrî, Mala Kadrî ti eşkên ma tu dawet bikiri. Mala Kadrî von silomo Homay şima serê bo von. Xeyr silomet ome. Kadrî Xoca, ez a tu lînk erşawen. Eg ti musaît bî, ma tîz bî, kerem bikir. Çî bik. Belê. Ahmet Çiçek. Mal, Aptan Aynı Hoca, yo şêx bivetî vetî wer karma ti. Tel çe ço karma tu esta nîyo? Texmîn tu tepişt. Wen şêx fir nidon, wen murid don firdayîş. Ti nişkena qede çî vaj, vaj kerametê ye esta, şarî zîno bik, aha mi ya wer keramet şiya. Belê. Sobna tê sekên o kitab înşallah heta yo aşm çî vejîyen, yanî texmîn mi, belkî yo aşm, di aşm romen, çunkî îna rehet nîyo. Kitab he, gorê aşmo çî de înşallah, daha doğrusu binê inga înevî kepşi xebitîyen. Yo qapax şawit, mi begû nîken van qapax nîben. Yo qisa zam, heta tira va yo zaman binê kemîd mi va zerrê ma di yo heyecan est. Yanî ma kitabê virazên. Wexto ma va kitab, ma çimir guerê ma guerê gird, yanî ey ser. Mi çî ra va mi, Nîhat Hoca ra va, mi va tê qal bikir, va mi tê qal kê, va înşallah nizdî ra vecen. Me zê pawi înşallah vecse, o zaman ez destek şima pîyorin o pawi şima. Înşallah peştê ma vecî. Belê, kitab en qeder rehet nivejyen. Yanî nuştiş yê, mesela pê çend serro to kitab ay şîîr nuştî. Aynen. Uca ra pê çend aşmî yo te en de redakte sero, îşte sponsor o, o eno. Tabî îtya ra şin matbaa, matbaa ti ay mewzî estî. Uca ra pê yeno, de vindir, yanî en matbaa yo aşm, di aşm roman, uca ra pê yen, yanî îna rehet nîyo. Sok, senî ki yemek yen sofre, ti yo melemen, yo melemen yena sofre. A, ma ruşên, ma non xwu doyn pa wên. Ena melemen ça ra omeye ça. Yoy balcun nêro, ay bîn bîber noro, ay bîn kerg hak, kerg kerda wê hak do ci, ay om yên yo ca, uca ra pê yo westaj rişeno, ay şueno, dilîm keno, poceno, o xizmet ken, an ser sofrê ma wên. Kitabî zî o qedo, sok kitab virazyen yeno, ti teqdîm kên, îna tabî mêrik sê yemek omo ver, non omo ver ho wen, o îna epeyî yo emegî est, gereka enîn ma bizon. Belê, yanî Ti cem dîyen yo ez cem dîyo? Nê, çî, ene min tu problem çin yo. İbrahim Bey, durum tu senîn? Enê ma zaf vare ho varen, belka ay ra ara sıra o cem dîyen. En qer tu evun Vodafone yo İbrahim Başkan, ma ti hino me Çolîg, ma ca tu kên Vodafone. Înternet tu holo nîyunce. Demek ki artık nizon çira. Ya înternet ra ya varon ra. Valla bilir varuz ben. Ben inke ho, inke ho, inke ho. Ez İbrahim Başkan, ez İbrahim Başkan o nîvînen, qey? Ez vînen bes. Tamam, ti eka ti ma rê yo şîîr bon, ma gueştarî bik, uca ra pê İbrahim Bey ra pers ma. Sarî çimû ser şîîra bon. Wexto mi dest ke pê, wexto mi şîîr viraşt, yanî şîîr verî, yanî mi îno nikêna zerrê yo zamin qicî şîîr ez yo sehab, di sehab şîîr virazen. Vernîyê xwu mi xwu rê yo hedef nêro, mi va ez 60 heb, 70 heb veya 100 heb biresim, mi va ez kên yo kitab. Ez 60 vîyer kot 70, ez 100 vîyer kot 150, ez kot 250, ez kot nizdê 300. Axir ino ma zî raştim ne, ez ci rê teşekur ken, ma ke kitab, û înşallah nizdî ra vecen. Û ez şima rê, semed zûn ma wa, semed zazûn ma wa, û her kes zûn xwu vec, mi va ey xuerto kênê zazo, pê zûnî şer mibî wazo. Zaf xuert ma, genc ma hema xwu nîsanaşnên. Zûn, dehêr yî zaf nîzûn, mezik yo wext ma nîzûn, hetû ma xwu sanaşne, hema xwu ra pê ma dî kî zû, yanî yo însu pê zû, yo milet pê zûn xwu esta, yo zûn tu çinî yebse, nî tu ço fehm kên, nî ço tu fehm ken. Her gunî yo zûn yî est, pê zûn xwu cuyen, pê zûn xwu gêren, pê zûn xwu xûn vatiş. Ma zî zûn ma zaf xwer o, zaf weş, zaf girûn yo zûn, ma wihar nîvejî, heto îkê boyek pîrkûn ma rasno îtya, ama îkê îmkûn ma binêna est, ma pîyor dest pê kirse, pîyor ma wiher zûn xwu vec, ma kîyed zûn xwu qal bikir. Inyek semed zûn ma wa ez xêtîyên, ma peşt bi pîyoreyên, hol ben. Û ez şima rê ey xuerto kênê zazo, ino şîîr met ez şima rê barî. Ey xuerto kênê zazo, Pê zûnî şer mibî wazû. Tuyer çerê nîyen wazû. Mîn miletûn memûn nezû. Dil ho qarren qarro qar, zergunê ma bî wişkî dar. Mîn miletûn mekir hawar, wa tu ser ra nigêr şar. Şar ho ser ti bin di meb, şar meleka ti cin di meb. Şar qîmetlî û ti hin di meb, şar ho vazden ti hon di meb. Înson yo kueke do zîl, çow çow ser ra nîkerdo pîl, kumîr dêşt kot, kumîr qîl, kumîr telê, kumîr gul. Werzi xwu ser, hîn xwu Zaza, guevenê xwu bîyer, vac ez, ez a. Masê fert mengilî guaza, kî serûnîyayîş hîn mer farz a. Hîn ma gumkî ser, ma gumkî kî ser mala. Saat weş. Sarî çimûn mi ser. İbrahim Bukan, mîkrofon o tu. Kerem bikir. Derheq dersê vîjnayî ser. 1000 serra ma hê bawê zon xwu, ma vûn wa zon ma biyor wendiş, ma biwûn, ma qijûn xwu bişaw wa biwûn. Û êr in îmkû vêjyo werte, ma hê çi xiyalo erzên xwu ver. Ge ma vûn ma zûn, ge ma vûn qij pê seke, ge ma vûn nizûn çi. In mesele gere îna nîyeb, demek kî înson ma têşon zon xwu nîyo. Demek kî zon xwu ra qerifîyo. Demek kî hema fehmdarîyê kulfet yê yê tu çin ya. Kulfet yê bibise zon, a wext değer zon xwu zon. Yanî vîjnayê zon id, êr mesela, ma vaj, çend hew bajar înson ma est, yanî Çolîg id, Diyarbek id, Dersim id, Xarpiyet id, Mersin id, kumkarê zon Mersin iz, mesela êr yo melim yeno mi, yîzê serxeyî, guerê dehê mektebûn, yîz, ma vaj sinifû kêna. Yanî înson ma gere qijon xwu bihewel zon dadîyê xwu ser. Yanî seçmelî biz, vîjnayê biz, gere qij zon xwu bimûs. Mesela UNESCO vuna Zazaca hîn ha qedîyena. Qedîyayîş yin guere enê hesibnên. Vun 40 ra cîyer hetan 20. Vun fehm kên ama nişkên qal bik. 40 ra cuar hem qal kên hem fehm kên. 20 ra cîyer ca ca fehm kên, qe nişkên qal bik. In zû otir qedîya. Yanî qij wextono kîyet, kulfet qal nîyek, kîyet nîyebse, qij nişêr nuşteyê, wendeyê nimgisse, zû zaten qedîya. Zû qedîya se îsûs pa qedîya. O înson aîd xwu nîyo. Vîjnayê dersa hetan 21 ene aşmi. Yalnız di hefte daha ina dergeyî esta. Mesela ma vaj kumik xîş xwu di yo başqa çî vîjno se, eşkên hûn mektebon ra vaj, e wazan qij mi vîjnayê Zazakî ser yo ders bir. Zaten ra vîjnayê yenê hefte 2 saet dersê Zazakî, kurs Zazakî gên. No zê kurs o. O yo het az mesela in semed pîlûn az çî dest. Halk eğitim merkezi. Mesela uca diz A1, A2, B1, B2 seviyet kurs diyeno. Yanî înso her kes eşken. Mesela ma ke uca şin B1 kursu, her kes eşken şorê kursu. Ê kursu yo heta hem ti zon xwu misin, hem ti nuşteyê misin, yo heta in qij ma hê mektebu xednên, ê mesela batal gêrin. Yini rê zî yo wasfî vejên. Yî zû uca yên ders do. Inik mekteb Zazakî ser ra ders xedno. O yo heta in mesela ti uca ma kurs, ma muracat kên, uca o muracat ma Anqere de ser. In însus çanek qîmet don in zon xwu. Kurs zon xwu gen, in zon xwu musen nû nîyê. In siwa mesela ma va siwa bir ma şi, yo çana ser ma şi ma vaj ma wazên zon ma, yanî normal ders bidî, zon nuştê mektebî ma biwase, o wext yî ma ra vun, vun bo ma ehn ser ma kerdiba, şima ço nişî kursê yin nîgurete, demek ki ço nîwaze. Mektebî zî ab nîbe. Yo milet xwu ra îna qirfîyena. Şina gere înson ma zon xwu ser vinir. Mesela 2004 id, aya serr id nizdîyê 5000 qijû zazakî vîjna. Mesela emser, o ma hesab ma guret, nizdîyê 3000 o. Înşallah en dönem id daha ben zîyed. Yanî gere en ma zîyed ik. Înson ma gere zon xwu bimis, yo z enê ma eşkên vaj, yo zû yo înson. Yo înson yo milet a. In zon ma xeylêk zengîn îz yo zon. Wextonêk zon zazakî yo merdim hol bizon se, zon aryanojî pîyorin id qismen eşken daha hol lez bimis, lez iz bimis. Belê. Îbrahîm Buxan, teşekur ken. Temaşekar ma etîyat, Mala Tayyip Yöndeş, Kadri Sadiş, sobna ez temaşekar ma yê gueşdarîyên ma kên. En Hec Elî Turgut, Hec Elî Turgut, ti hê suala xo nid, o veng weş a, ti uca vindên, ti rojêk bêrî tîya de en kanal ma ti ina ay îlahî xo bonî, o veng ti weş ma beşnawi. La se ben la, dinya rijyena. La, he? Wa hînê hefte bîyor dernek, dernegê Çolîg. Ma cir kartpelo poncên uca. Kartpelo, înşallah. Înşallah. Ahmet Çiçek. Hocam. Mikrofon tut. Ti bun senkî. Ez semed zûnî ya başkan hol ard zû, hol îfade kerd. Yanî îna en kilm tu duşmîşî bise, mesela en 20 serr eg ço qicûn xwu en mekteb semed zûn vîjnayîş ya nîyet si, yanî 20 serr ra pê qedîyen hîn, yanî en 20 serr ra pê in yek bên 20 serrê, zûn nîzûn, ma zî kîn ox zaten nîmoyo ma mere, hîn tek tuk, yanî î kere gun ma dest pê kir, her çî, hanî zerre kîyî dî zî zaf muhîm, her çî kîye ra başlîyen. Yanî pîyorê yî qicûn xwu zazakî xeber bîd bimwîs, yanî en fayde ino gird ino. Ez qeyl her çî kîye ra bib. Hema ey diyin ey mektebî. Belê, ma gueşdarîyê tu kên. Ez şima rê yona şîîr bon, o ey semed zûn ya zaten to başkan şima benî milet wa yo çarî şima bib wa destûn nasû wa gueş şima ser. Ez şima rê yona şîîr bûn. Ax xerîbê, wax xerîbê, xerîbê, miletê ma, şer ma zaf o xerîbê. Xerîbê çetin a, en çetinê ya gird, mesela en miletê ma şin şer, oca ço zûn ma nîzûn, zûn tirkî zî oca ço zaf nîzûn. Hîn nişkên xwu îfade bik, hîn ya benêna qîmet dûn zûn yanî. Kî hetû ti nîqefîl, mesela ti qîmet aresayîş nîzûn, hetû ti vêşûn nîyeb, ti pîzê mîr nîzûn, hetû ti nîweş nîyeb, ti qîmet sihet weş nîzûn. În wexto şî kot nî xerîbû, yê oca benêna qîmet dûn zû. Yo şîîr mi semed xerîbê ya nuşt, ez în şima rê barî. Ez welat ra kot dûr, mîn xerîbûn ez bîyo pîr, dadî babî kuenî mi vîr, ax xerîbê, wax xerîbê. Şew terî ya ez bî hûn, mîn xerîbûn ez bî zûn, hesret welat kot mi gûn, ax xerîbê, wax xerîbê. Kot mi vîr sînayê dest mi, mi ver rûmê war quelyo dest mi, zer decena nî ne. Mi, kot mi vîr herr û kerrê mi, çera dûr decen zerrê mi, ax xerîbê, wax xerîbê. Ez îtya nişkeno bicûyî, ez îtya nişkeno biwî, sarê min a bî sipyê mûyî, ax xerîbê, wax xerîbê. Ez pelşikti sê yo teyr o, Ez fêk xuêrt kênûn lalûn yo dêr o. Dinya di ruecê mi rê gêrîyo, ax xerîbê, wax xerîbê. Ina semêd xerîbê ma ard zon. Alptan Halim hocam. Çimû ver, dest tu têrnî. Yo xebatê çi esta, ma ey goşdarî bikir. Enê Süleyman Ertuğrul esta, zaf weş nuşta. Xebata weş ke, wela yo dêra weş. Goşdarî bik. He. Belê. Gelê Zazûn bêrîm pêser, gunên zûn homîl ma ser. Kumik zûn Zazakî qal bik, ceyîn sarê çimûn ma ser. Gelê Zazûn bêrîm pêser, gunên zûn homîl ma ser. Kumik zûn Zazakî qal bik, ceyîn sarê çimûn ma ser. Çermik, Çüngüş, Çinar Hanî, Solhan, Sörek, Qulp, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çînî, elem bizûn ma hê yenî. Gerger, Mutkî, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vûn in zûn zûn Aryanî. Tim Zazakî qal bikerîn, adir Zazûn hol wekerîn. In zûn esîl, in zûn şîrîn, çirê xu vîra mekerîn. Tim Zazakî qal bikerîn, adir Zazûn hol wekerîn. In zûn esîl, in zûn şîrîn, çirê xu vîra mekerîn. Palu, Pertek, Pîran Hanî, Maden, Mazgirt, Çat, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çînî, elem bizûn ma hê yenî. Tatvan, Tekman, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vûn in zûn zûn Aryanî. In zûn şîrîn, in zûn delal, wa çonî vaj xirab yo qal. Ina dehwê ma pîyorûna, ti yardim bik ya Zülcelal. In zûn şîrîn, in zûn delal, wa çonî vaj xirab yo qal. Ina dehwê ma pîyorûna, ti yardim bik ya Zülcelal. Xozat, Xinis, Hazro Hanî, Dêrsim, Dêrik, Çat, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çînî, elem bizûn ma hê yenî. Amed, Pîran, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vûn in zûn zûn Aryanî. Zazê, Kurmunc, Türk, Süryanî, zûnanî weş ma kên gunî. Irqçilixî ma hes nîkên, ma vûn ma bêrê yobînî. Zazê, Kurmunc, Türk, Süryanî, zûnanî weş ma kên gunî. Irqçilixî ma hes nîkên, ma vûn ma bêrê yobînî. Çolîg, Çinar, Çüngüş Hanî, Egil, Gole, Çat, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çînî, elem bizûn ma hê yenî. Xarpiyet, Varto, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vûn in zûn zûn Aryanî, ma vûn in zûn zûn Aryanî. Süleyman Ertuğrul weş iz vata, weş iz nuşta. Ma ci rê teşekkür kên. Veng mi nîyo, me nîzûn qey? Kueka mi? Tabî, tabî. Tu nîn ama şin çîyo. Tê program id veng tu nîn. Belê. Dadîr lîr bi, ma vûn za. Pit Zazu ra îst ti vûn Zaza. Kelîma heq her ca berz a, ti heq dima tim şu Zaza. Çira ma ra vacyo Zaza? Tay vûn Sasanî bîyo Zaza, tay iz vûn za, za bîyo Zaza. Zaza naw welat ma Zaza. Laj xal ra ma vun xalza, laj em ra vajyen emza, qij ap ra ez vaj datza, deza, merdimatî di hol ib Zaza. Ti laj wayê min ê warza, tut birê ra ez vaj birarza, qelb çoy meşkin biger riza, Huma tu ra razî bi Zaza. Laj mîrî ra ma vun mîrza, yo vil ra ez ma vun kulbiza, qala tirş duestîr mîraz a, ti holu xwîr duestik Zaza. Nome waştîyê mi Naz a, ya hem rind a hem fekbaz a. Ez eşq yê ra berengaz a, bîye dîyeru pê eşq vaj Zaza. Sêr kueyon di ez yo dîyerbaz a, fêkîyê darê mi guaz a, guazêrê yê dilengaz a, bîye hol ib, bena hol Zaza. Sîwon dewa pîl gaz a, Çolîg dewa rind az a, saya weş şîrina miz a, dew ma zaf rind, bizon Zaza. Ruejêk ti bên berz şîn feza, wa tu bib yo mulahaza, qetîyen mevaj ez ez a, Homê xo vîra mek Zaza. Emir ma qedîya yo lehza, extîyarî ma r sê payîz a, ti qe xeyr zaf bikir teqza, axret xo vîra mek Zaza. Ez zaf niweş a, maraz a, gijik sipî û herdîş buez a, sêr mi ra vîyêrt, ez kuz a, extîyarû r hurmet bik Zaza. Xayin nivon ez yo xwez a, von ez hol yo ombaz a, wi peynî di vînen yo ceza, ra mek hîşar ib Zaza. Sayê payîz ra vaj payîza, aletê citêr engaz a, her ra virazîyena dîyeza, ma peynî şin bîn her Zaza. Nome yo eşîr Tawz a, nome yo dewê ma zî Tawslê Rîz a. Nome ena aw Lê Diz a, ti sê aw ezîz ib Zaza. Yo birê ma von ez Laz a, Çerkez iz von ez Çerkez a. Ay bîn ra iz ma von Abaza, holud biratî bik Zaza. En feqîr peynîd eşt îmza, neheq ters ver tersa lerza, cahîl sê diwara biza, cahîl ra zaf dûr şu Zaza, cahîl ra zaf dûr şu Zaza. Mi ena zî tîya şima rê va. Huma saet weş bi tu, ti hema zafin binus, zafin vûn. Veng tu şîîr id hînya weş ti, hînya îna ti, îna wirdi wirdi pê fek weş a, ti rehet ûnên, ti rehet sey ma pîyorin, ey ser wenê tu hînya hol. Zon Zazakî weş. Yanî Zazakî ki, yanî Zazakî xeberdayîş sê şîîrî yo. Enqeder yo zon weş. Yanî enêk Îngilîzkî, Almankî, Erebkî, Fariskî, Tirkî zon la Zazakî çî ki eşkên qiyas Fariskî zaf weş, çî ki eşkên qiyas Fariskî bik. Mesela von, Mewlana von, von bişnew inney çun hikayet mîkunet. Ez cudayî ha şikayet mîkunet. Ma Zazakî vaj, beşnaw ney ra çina hikayet kena. Cîyabîyayîş ra senî şikayet kena. Ez birya neyîstonid feryad mi ra, cinî cumêrd berme ay û way mi ra. Zazakî şîîr id, xeberdayîş id, edebîyat id zaf weş yo zon. Ama gereka westa bib, ina kerra bitaş, pê tira yo kueşka rind viraz. Şaîr iz en gure kên. Kerem bikir. Îbrahîm Bukar. Mîkrofono tu. Ti şin yo yên. En înternetê tu, yanî kusur ma nîyo, kusur înternetê tu. Nizon hîn mi ra wa, şima ra înternet mi geha şina yena? Ê, ay to, zayîf ay ro. Kerem bikir. Nê, înternet esta, înternet zaf a, belkî hewa ra ben. Ya telefon tu ra ya iz înternet tu ra. Enqede yo çi est. Telefon binê kalîtesiz, yanî telefon feqîrûn o. Çi, tu zam, epey zam girotena aşmî, yanî hîrsê kaxit maaş tu mi eşnawit zam virazîyo. Yanî en peru tu pê sekin, tu yo telefon rind bîye. Pê en zam ti eşken yo telefon zaf rind bîyê. Awiz vizyer pere elektrîkî zam ome ya, ancax ucêr veja. Yanî o duşmen o qede zam kên, gun pê Tirkîye, gun pê çî bik, zuar bigin ma, o zam ma nîyo, ay başka ten kên, enê ma nîyo. İç dış düşmanlar yapıyor. Biz yapmıyoruz. Ay pero biyar ma piya xerc kên, tu epey zam girot. Înşallah ma oncên pîyeser, wa biyêr pîyeser. Ma yo lot tira virazên înşallah. Ma agêrên hêt zon xu ra. Kerem bikir. Vina. Ama îna akir, ma bê şima ra. Aptan Nalî Hoca, ez yonış nîyem zi, sankî şima semed zon Zazakîya yo dergî xebatê şima bî pûnc şeş aşm cuwa ver. Ya dewam kena o dergî vecen. Dergê ma hemen bîyo hazir. Perê ma çinî ma vej. Ena ra Ma Zest dergîsî ez zî oca nuseno, en kuarê şeşin vecîyawa. Ver mi dest a, kum wazen destek bi zon Zazakî se. Eşken ver mi en bername mi vace. Feqîrî ma zengî wa ço paşyarî nîdun ma, ma vej. Ya îngînû bik, enê ma zî feqîrê, feqîrînî feqîrêsî. Mesela, yanî qat zaf bîyo vay, yanî ma 500 heb çî virast 10-12 hezar pere şî, ço destek nîda. Dergî yo verî mi pê perên xwu girot, yanî mi va wa zon, semê zon Zazakîya ma destek bici. Yanî normalde yo yazar tira fayde ken, gundî girot, mi girot. Yanî 20 qat ma dun, 20 qat zî epey 20 qat. Hinog pê o kaxitî yi, o masrafî yi çî ken. Ewa ken vila, ewa gen pere yi estênî eye ser. Yanî miletê ma, dost ma wa kum zon Zazakî ra hes ken, wa destek bid, wa bîyo dergî bîyo, 20 kaxit bid, yo dergî se, çik yo dergî nîye, wa her 20 kaxit nîvejen. O 20 kaxit ra bid, 500 hew ken 10 hezar, aynen, o dergî tu 10 hezar nişken vej. Wala doğru. Aynen o tira. Yanî ti, enê von 20 kaxit yo carot, yo rej nişim to nîben veya yo durum ti non nîwe, ti binê pîzê xwu pîtik çik nîben ama ti semed Zazakî ya 1000 ti 20, 25 kaxit bid, yinu bik pê zaf yo guro gird yen mîd. Quwetî bi, çinye bi wa yo biyer, komik binêna quwetî bi wa daha biyer, yo bi xwir biger, yo haval xwir hediye bikir. Komik quwetî bi wa durum yo hol wa ponc heb biyer, yo xwir biger, ay çer hebinîz wa cêkna vilak wa ber yo qehwe ca verd wa yo kütüphane di verd, pê vila bî yanî. Yanî enê ser gere hol yo kumkarê viraz, yo biyor pîye, ma vaj, yo hewz viraz, ya zî yo hesab gere bêlû, însu gere binê yardim bid, paşyarî bid uca, în vetê kitab, dergî uca pê uca gere vêj. Yo pê 20 kat, 10 kat, 100 kat nîvêjyen hîn çi. Yo kitab mi ya roj ma persê, 500 heb baskı yê, yanî hesê 50 ripelit, 60 hezar pere var. Yo 400 ripelit, 380 ripelit ma persê 22 hezar pere var. Sadece matbaa, perê matbaa. Yanî her çîyî ma xwu kên hazir, yî sadece matbaa baskı var, perê baskı. Yanî ay ra binê bi zor yo bîn kitab iz pê pere nêrueşîya. Mesela ti ay pê pere birueş, ti gere 100, 200 kaxit ra bidi kî o xwu bixelesnê tekrar bî. Mesela ya roja eke şiya yo kitapçı mi va yo daha kitabı bir. Ma onê kitab hin fiyat yin biyo 100 kaxit, 200 kaxit. Yanî yo kitab mesela 150, 200 ripel o, biyo 50, 60, 70 kaxit. Yanî mi nîva in kitab mi ho vece, yanî şeşt heb şîîr o, ti heb çî de o tîyin o. Yanî en maksimum en tay viraşt, en çî, yanî 13, 14 hezar pere ci şîya, düşmüşî. Ey ser gün, Aynen gun miletê ma û her ine kumik nusen, kumik xebat ken, kum yo qatî nusen, yo dergî nusen, yo kitab nusen, yo reklam ken. Gun pîyor war vec her yo di qayt, punc qayt bidse, yino bik hezar ti ina biyerse, pê zaf gurê bên. Ey ser, yanî ma û her xwu vec, û her yo bîn vec, û her zun xwu vec. Yanî gun ma pîyor dest pêkir, dest berz yo bîn. Bo şeş aşme, yaklaşık nizdê şeş aşme ma dergê xwu kerd hazir û vinerte. Nizdê ponc hew kitab ma kerd hazir hê vinerte. Eke ayê Süleyman Xoca, ayê Abdullah Xoca zî bê, beş, hot, heşt hew kitab ma yê hazir. Ama vetişî binê zehmet. Aynen. Se çîyo, yanî qiyas bikir, ma örf adet ma d in qede çî est, mesela yo cinaza bî, ina cinaza bî, ser yo qazne wîye ano, o bîni şun kefen genîyeno, o bîni şun qey şitiş çî keno, o bîni erebe ano. Yanî ina cenaze dîyena wera. In zon ma ez bîyo se cinaza, çi xebat bî se her kes xwu dest ra. Her kes yo het ra gereka dest berci. Zon ma pê ver bidîyo, ma enês îtya vacir. Ahmet Çiçek, mîkrofon o tu, ma ez şima rê yona şîîr bûn, şerz mi zaf tay men, ez bikursî şima qusur nîn ama ez o vêr şima. Semed Kekî Ezîz ya, Kekî Ezîz in zon ir zaf yo çi rind verda, dêr mîras verda, semed yewa mi yo şîîr nuşt, ez ey şima rê barî. Çolîg id bib yo dêrbaz, xuert delal ib kekê min az. Wexto saz girot, wexto girotîn xwu dest saz, dêr vetîn lerzên qilî az. Wexto ruec vecîn sêr qil aza, kek mi dest xwu vistîn saza. Ma rê dêr vetîn tim zaza, layî saxyer zima lerza. Saz tu diyesa girota ceng, ti şî tira nîvêcen veng. Êrê zerrê mi bîya teng, hesir çimû kuenî mi çeng. Ez dêrûn tu biyerê pîser, ez gueşterî bikîr seser. Hetûno her nêkîr mi ser, tira mir nîbena nazer. Ti kot zerrê dêrûn bestû, dêr tu halnê zaf estû. Bi kesê dest ling mi bestû, ti şî ez têna mend duesto. Wisar yen ben aşil deşt û qil, qela şina sêr sulî, bilbil şin gul. Çera has kên Ehmedî vil, ma çewîr çot nîkên saro û mil, ma çewîr çot nîkên saro û mil. Ina semed Kekî Ezîz ya mi nuştî, mi şima rê bar kî. Teşekkür ken, sağ ol. Inkê zimiston, ama ma gereka inkê ra wisar vaj. Wisar ome, dar ben gonî. Teyr û tur vînen zergunî. Ma vênden yi wext tengunî. Allay vun, Allay zikir kên vun hay hay. Ti qadir ê, ma aciz ê. Ti zengîn ê, ma feqîr ê. Ti war en erd û ezmon ê. Ti Rebb alemîn ê, hay hay. Kom emir tu, kom emir tu îsyon bikir, vate pêxembero nikir, defter xo pê guno dekir, cehennem vono way way. Komik holî dima nişyer, nişyer, qirikê yi ra herom şiyer, şeytun dima şiyer herom buer, peşmon ben peynî di von ay ay. Dinya xona diberîna, şewêk ez îtya di vindena, vîzêr omeya, êr şina, ez şima ra vona bay bay. Ya Rab, ma xeflet ra aya, ma hîşarik, çimon ma ak. Teng mekir exlaq ma hîrak, ray xwu ra şaş mekir ray ray. Ray ray ara sıra. Ray ray ome ma wên, ray ray ome, ray ray şi. O mena do. Ruece biger, bikir nimaj, meger bî ğusul bî desmaj. Tim heq vaj, neheqê mevaj, şeyton tu ra ramen cay cay. Yanî yer yer, tirkî vun. Kar xafilo laf û guzaf, hê şin şeytun dima saf saf. Tim Allay r îsyon kên zaf zaf, emel salih kenî tay tay. Bira rar raşt ra şu tim tim, rar Homê sirat musteqîm. Tu ra von Loqmon Hekîm, axret id meb resîl, rezîl rusway. Dayê, bawo, wayê, bira, hîn hîşar ib ayav hon ra, hem peşmon ib guno xwu ra, tewbe bikir sare ra pay. Feqîr von desto xwu akir, ax û wax û zarî bikir. Hem fikir bik hem î zikir, tim bigêr rizê pî û may. Tim biger rizo pî û may. Yanî tim rizê pî û may biger ma vûn. Ena ez mi şima r va, dê bin ma vûn temaşekar Mala Tayîb. Wicax ena feqîrtî vûn. Wicax ena feqîrtî. Ax feqîrtî ax. Wicax feqîrtî kuar ib. Homa maldarî zengînî nasîb ma biker û ma zî pê xizmet bikir vûn înşallah. Ena ez va. Boz Yiğit Alî, şewê şima xeyr bon, xeyr selamet ûme, sarê çimû ser ûme. Belê. Îbrahîm Bukan, ma nizdê saeto ma hê qal kên. Ma tu ra îna çend deqe yo peynî qal, peynê qal ma tu ra îna yo tawsîye biger, uca ra pê ma bername xwu qednên, kerem bikir. Hol başer, başer nêbin, fehm nêkerd şovası. Mi va, ma ûmê peynîyê bernamî, ma îtya ra tu çend deqe tu ra mîkrofon bid tu, ti binê ma rê qal bikir, uca ra pê ma bername qeqenê. Ha, o yüzden ben. Yanî derheq zegonî ser ma eşkên binê mişorî bik. Yanî înson ma gere zegonê xwu ser binê vinir. Her ombaz zegonê xwu ser gere çî biyar pîyeser. Mesela şima hê emeg dûn, zaf înson ma xeylek o îkê emeg dûn, derheq zegonê xwu şîrûn nusen. Zegone yanî kultur, nîya la? Kultur yo vûn zegone. Zegone kultur. Belê. Ma tu ra vûn zegonî, zegonî zazakî. Yanî zegonê tirkî, zegonê. Îbrahîm Bokan mîsal, Îbrahîm Bokan o zon zegon zazakî ser xebitîyen. Yanî zegonê ser, zegon zazo ser xebitîyen, hakikaten. Hı hı. Şar ma, înson ma, rej o rej ê pîl ma yê verên kalik ma hê mirên şên. Yin id çi zegonî tede menda se, în înso eşkên yin arîyet xwu het binus, bişaw în kumkarûn ma, yanî dernegûn ma, ma uca ayin biyar pîyeser. Wa in zegon ma vîn nîyeb. Yanî ê meseleyê yin, vatiş yin, vatê verînîn, deq yê, ma vaj vistonîkî, şîrawê yin, xeylêk mesela beyt est. În verînûn ma mesela ma vaj qesîdê vatîn, zazakî, ma vaj dejdonê, ağıt. Ağıt xeylêk, ağıt vatîn, în estî, têvernayê estî. Mesela ayk zêr kotîn yo binî eştîn têver. Ay est. Yanî înson ma eşken în pîyorin mesela arîyet ku her kîye eşken xwu pîlon xwu ra pers, yin id çita est eşken binus, ma r bişaw. Yanî în wa bîyer pîye wa vîn nîyeb. Yanî înson xwu ra ma ayê wazên. Û derheq çî dîz, vizêr ma yo çî nus derheq laj qêrs. Derheq serr û rej aşmû ser iz înson ma tayê zon se eşken ayîn iz binus ma r. Mesela ê verînûn ma vatîn, vatîn în hîrê aşm zimiston 90 rej. 45 rej çilo nêr, 45 rej çilo may. In çilo nêr id peynîye yid 5 rej monên. Îna 10 rej, 20 inêd yen pîye. 20 inêd vatîn yo laj qêrs ben. Û vatîn ine epey, mesela binê derg a ma îke nîvaj, ine epey şen kuen çilo may. Çilo may iz hînî kuen wisar ser. Tede Qere Çarşembe est. serê aşmê Subat id, ben aşmê Adar. Tede zîpê est, hîrê zîpê est, yo kuen hewa, yo kuen awk, yo kuen ard. Yi dima çi est, tuşkek esta, tuşkek kena 28 Adar. 4 Nîson id Cumişqiran est. În ruejo ser iz, derheq în ruejo çitak mane yin est, înson ma eşken înîn iz binis, wa înîn iz ma biyar ke wa vînî. Înî ki ma temaşe ke, ma pîyorini teşekkür ken. Û ma umbaz xwu Ehmedî rê, şima rê zaf teşekkür ken. Sarî çimû ser, ma teşekkür ken. Bimûnê weş. Ma tu ra yo şîîr biger, pê şîîr tu ma biqedî. Ê, sarî çimû ser. Şîîr dayê ez şima r barîk, dayê mi zî şî rehmet nizdê yo serrik, Allah cê cennetik, in merdûn ma, dadûn ma, pîyorê yin Allah cê cennetik, af mağfiret bik, in yek nîweş Allah şîfê xêr bici, in yek weşî wa pîyor qîmet dadî babî bizon. Wexto şîsi hîn, ti sekîrsi pêser nîn, ti nişkên ci rê toz bikîr, ey ser. Ma vûn dayê roşnê çimûn min a, in yo şîîr ma se şima rê barîk. Dayêm roşnê çimûn min a, dayêm axrêt îmûn min a, dayêm dinya di zerrê min a, dayêm hesrê çimûn min a. Dayêm zerrê hûnî di venika, dayê gêrm umnûnî di wenika, dayêm sê borûn pel tenika, zerrê dayêm sê pûy şenika. Heq day dinya di nîdîyen, rî yê gulwer tim mar wîyen, cehdê mi tim şin hêt daya. Cehdê yi ho sêr sarîya, sêr çarîya. Ina dinya pê tu rin a, ina dinya sê tu çin ya, bî day ço nîyûmo dinya, pîyorê gûnû dayê sîna. Cehde ho bîn lingûn daya, sêr sibê ra hetû şuha peya. Leti da ma, nûn da ma letiyê nîheya, pîz vêşnayê dinya daya, dayêm roşnê çimûn min a, dayêm axrêt îmûn min a. Ez îtya qedîyê mala. Belê. En bername ma îtya qedîyen. Ma îna bername xwu pê vengena dîyer yen tu? Nê, veng minî. Ez enê bid ekran. Ez enê bid ekran. Yo deqa. Screen. Zerrê mi ci rê helyena, gidî cêra cor sürmelîya. Vengê yen weş dêr a, ez o goşdarî ken. Mi benî lo mi benî, dayikê willa mi benî. Mi benî lo mi benî, dayikê willa mi benî. Key ma rê berî şawenî, lo lo mi benî, lo mi benî. Mi bay mi ra wazenî, dayikê willa mi benî. Dest mi rê henî sawenî, lo lo mi benî, lo mi benî. Çim mi rê sur mi uncenî, dayikê willa mi benî. Belê. Enîz enqede ma weşî goşdarî ke, ez temaşekarî teşekkür ken, şima ez meymanî teşekkür ken. Ma xizmetê xeyr bid. Şewê şima xeyrine bo. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.